Рольяс ворсӧны: Веня — Андрей Гуличук, Лёня — Женя Козлов, учительница — Елена Чабанова. О, бродяга, ветлан? Челядьлы абу да, рытнас миянӧс оз лэдзны. Тайӧ жӧ бродяга, тӧдан, бродяга. Раджа Капура ворсӧ. Вот. Абу Раджа Капура, а Радж Капур, сійӧ и бродяга. Ме быдма да тоже бродягаӧн лоа. Ха, корысьӧн. Мый сералан? Бродягаӧн и лоа, артистӧн. Чайтан, ог ло? Артист, ныр увті косін. Асьныд чышкы. А, шу, локалан он кино вылӧ? Оз лэдзны. Дежурнӧйясыс миянӧс бӧр вӧтласны. Пустяки, бродягасӧ всё равно видзӧдлан. А шуа, гонсӧ кор кутам вӧчны. Кор-кор. А сӧмын но мый вылӧ? Кинобудкасянь пемыдсӧ юковтіс векньыдик, но ёсь югӧр да экран вылӧ печатайтіс аккуратнӧй рамка. Кино помасис ёна сёрӧн нин. Аскинас Веня садьмис да видзӧдліс часі вылӧ. Кадыс вӧлі 8 час 13 минут. Дворӧд ветлӧдлӧны, ветлӧдлӧны курӧгъяс да порсьяс. Ставыс ӧкмыс юр да 30 кок. Ӧкмыс юр да 30 кок. Тешкодь кутшӧм, ӧкмыс юр да 30 кок. Кымын курӧг да кымын порсь ветлӧдлӧны дворӧдыс. Дворӧд ветлӧдлӧны юръяс да кокъяс. Нинӧм ог гӧгӧрво. Кымын курӧг да кымын порсь ветлӧдлӧны дворӧд. О, збыль сюрма, колӧ помавны. Порсьяс нёль кокаӧсь, сідзкӧ, вит юр да 20 кок. Мукӧдсӧ торъяла порсьяслы, а мукӧдсӧ курӧгъяслы. Хе, сэтшӧм пустяк, а ме юр оз жугла. Шурк-шарк чукӧртіс книга-тетрадь, кватитіс портфельсӧ да котӧртіс школаӧ. Важӧн нин лоӧ воӧн. А важӧн тай 8 час дзусьӧма. Гортӧ лучше математикаысь эг вӧч. Сетан перепишитны. Ачыд решит. Ещӧ друг. Он кӧсйы ёрмавны, некод оз тӧдлы. Ладнӧ. Тайӧ ме перепишитӧмсӧ некод оз аддзы. Перепишитӧмсӧ помаліс урок заводитчигас нин, кор учительница пырис классӧ. Видза оланныд, челядь! Видза оланныд! Медводз проверитам гортса удж. Коді решитас примеръяс? Саша, пожалуйста, доска дорӧ. Вӧчам задача. Решита задача, меным решитас Веня Таскаев. Дворӧд вентӧдӧны кургъяс да порсьяс, ставыс ӧкмыс юр да 30 кок. Кымын курыд да кымын порсь вентӧдӧны дворӧдыс? Пожалуйста, реши. Тадзи зэв простӧй. Ой. Тадзи зэв простӧй. Порсьяс нёль кокаӧсь. Юръясыс ӧтиӧс. Ӧти юр. Босьтам вит порсь юрсӧ да умножитам нёль кок вылӧ. Так, правильно. И лоас 20 кок. И колӧ 10 кок. И 30 коксьыс чинтам 20 кок. Коляс 10 кок. И 10 коксӧ кургъяслы. Вот и ставыс зэв простӧй задача. Нёль курӧглы кольӧма 10 кок. Порсьяс кузя, гашкӧ, вермас лоны и тадзи, а курӧглы ӧмӧй кык кок да джын. Мыйла? Мыйла абу. Нёль курӧгъясыс лоӧны кык кокаӧсь, весёлӧй кутшӧмкӧ. Пуксьы. Сідзкӧ, миянлы решитас задачасӧ Венялӧн другыс Лёня Миндеров. Лёня, петав доска дорӧ тэ. Ме эг жӧ куж, менам курӧгъяс кык кока да джын. Кык кока да джынъяс жӧ. Учительница кӧтӧдіс перысӧ чернилаын, пасйис журналӧ гырысь двойкаяс.